Di hamu anak nami dohot parumaen nami, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Kiranya Tuhan memberkati rumah tangga kalian. Buat abang dan kakak kami, sehat selalu, panjang umur kalian. Bereng ma kebahagiaanmuna on, sahat ma gabean hamu di pahompu ni anak, pahompu sian boru. Amin. Tuhan ma hamu abangku, malum ma sayapmuna, jala lam hipas ma hamu tu joloan ni ari on. Amin. Songon i ma hata sian hami boru, Tuhan memberkati. Ya. Pinasahat ma, marangkup ma ho anggia, sian Batam Sada, Batam Dua, dohot Kepri. Gabe, gabe raja nami. Jadi parjolo sahali, mandok mauliate do hita tu Tuhanta. Boi hita marpungu i ma di alamanmuna, di apala partingkian on. Jadi di hamu lae nami, nang iboto nami, suang songon i nang bere nami. Dison ro do hami sian punguanta Butarbutar na adong se-Kota Batam, Batam Sada, Batam Dua, suang songon i au na mewakili sian pengurus. Digokkon dohot joujoumuna, sahat do tu hami pengurus ni partobuna Butarbutar se-Kepri, i ma di apala partingkian on. Adong do saotik na laos pasahaton nami, parjolo ma jo on sian Kepri hupasahat tu hamu lae nami nang iboto nami. Tintin na tinopa ma inna hodong na i las ni ruma. Otik so sadia na laos pasahaton nami tu hamu lae nami nang iboto nami. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Hupasahat ma jo ate. Jadi iboto nami di hamu nang na gabe i ma Batam Sada, Batam Dua. Didokkon ni sian punguanta adong do na pasahaton nami tu hamu i ma ulos na ganjang. I ma siganjang rambu di hamu bere nami nang boru nami di apala partingkian on. Situatua ma dohononku. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak na marsangap ma hamu dohot boru na martua. Emma tutu. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Di hamu lae nami nang iboto nami. Au simpel do na mandokkon hata on, ndang pola ganjangganjang, bege hamu laengku nang ibotongku. Di hamu lae nami nang iboto nami, las roha nami, las rohamuna tong. Dohononku do tong songon hata ni situatua. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu lae nami nang iboto nami, sahat pangiringiring pahompu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahaton nami ma annon i ma ulos siganjang rambu, sai sahat ma tong hita saluhutna tu panggabean nang dohot tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma sian punguanta abangku, simpul i abang ma, pasahat ma tu abang. Boti ma. Jala anggingku ma langsung pasahathon tona i tu hamu na dua. Oke. Oke, pinasahat ma tu anggingku. Mauliate ma di abang niba. Nga dilehon diba partingkian mandok hata. Jadi gabe ma tutu, gabe jala horas, horas ma jala gabe tumpaon ni Ompunta na martua Debata. Di ari na uli, di ari na denggan, di pangholom ni mata ni ari on, jongjong do au dison, i ma tulangmu sian bona pasogit. Rap udur do hami dison dohot abang niba. Jadi dison bere, tu joloan ni ari on pintapinta nami. Sai anggiat ma ditumpahi Tuhan i hamu dilehon anak dohot boru. Jala penggeng hamu saur matua. Emma tutu. Adong hata ni natuatua dohononku di ho bere boru. Marmutik inggiringgir marparbue tadatada. Nunga malo hamu marpingkir, jala tongtong ingot hamu di angka poda. Nunga diboto hamu marlereng, jala ndang pola porlu be manuhor honda. Emma tutu. Nunga diboto hamu marsihepeng, tontu ingkon sangap ma hamu marnatuatua. Emma tutu. Molo so sangap do hamu bere boru marnatuatua, ro sari, rumah tangga i sursar do ala ni sadari. Jadi habang ma ampalua, songgop ma tong tu bona ni jahe. Burju ma hamu marnatuatua, unang pintor hatop hamu dipajae. Emma tutu. Jadi di ho boru, nidurung ma inang ni haruting, mangkati ma tong porapora. Burju ma ho boru marpangkuling, asa tanda ho boru ni raja. Emma tutu. Jadi di ho laengku, ibotongku. Nunga las roha nami, lae ibotongku, nunga tamba bilangbilanganmuna. Tu joloan ni ari on, laengku ibotongku, pintapinta nami. Sai penggeng hamu tongtong sahat saur na matua. Emma tutu. Adong hata natuatua na mandokkon. Asa pitu goar ni ari, 12 goar ni bulan. Hipas ma ho laengku ibotongku tu joloan ni ari, tongtong ma digomgomi Tuhan. Manang tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma antong diramoti Tuhan Jesus. Asa andor hadungka patogutogu ni lombu, andor hatiti patogutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho laengku, ibotongku, paihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, bere, boru, dison adong do ulos diboan hami. Nung adong angka titipan, unang pola bereng sian gambar di ulos on, alai tangiang nami sian huta sahat do tuson manggomgomi hamu, boru, berengku dohot di borungku. Jadi sahat solu, sahat ma tu bontean. Dipasahat hami pe annon ulos on tu hamu, bere dohot borungku, tongtong ma sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Sidok boti hupasahat tu abangku. Ai gabe so huboto be aha sidohononku, idokkon ho sude na naeng sidohononki. I do. Sai i ma, molo tung na mandua hali pe manambai angka hata na uli, hata na denggan ma ate laengku dohot ibotongku. Au ndang pola ganjang au mandok hata. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, laengku ito. Pairingiring, asa nangnang ma ho saur matua, pairingiring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Di ho, berengku dohot di borungku. Ini kata-kata orang bijak ini, bahagia. Ndang adong keluarga na so olo ribut, ise mandokkon? Ndang adong keluarga na so adong ahana. Alai ingot rukun, asa gabe boi ho berbahagia. Mauliate. Iya tulang, iya tulang. Itu tadi dari Sigaol, dari Pamengke City, ini kembali ke Batam. Oke? Jerikson. Iya tulang. Dengar tulang. Ya. Anggo tulang parlungun do. Ya. Anggo tulang parlungun, sarupa do bapakmon, parlungun do. Ya. Unang gabe tangis laengkon dibaen ho. Holan i ma, ndang adong hata na asing hudokkon tu ho bere hasian, berengku na burju, unang baen tangis bapakmon. Iya tulang. Holan i do. Saut ma parrumatanggamu tu joloan ni ari on. Amin. Amang pande nami. Santabi godang ma di hamu, raja ni tutur nami. Tung mansai las situtu roha nami di haroromuna di bagasan partingkian on, di na pasahathon angka tangiang pasu gabe, pasu horas tu hami parkellengonmuna, raja nami, raja bolon, tulang na burju. Di las ni roha nami, di sangkap ni roha nami, sai naeng do nian marbungabunga tangan ni raja i patupaon nami. Alai ala ni angka partingkian, tung songon i ma haroa partingkian. Molo pe di tingki na pasahathon angka tangiang pasu gabe pasu horas dohot di na mangampehon ulos i hamu raja nami, surduk tangan nami patupahon sangap dohot jagar dohot las ni roha di hamu, raja ni hulahula nami, raja i Sinaga. Ala adong do hata ni natuatua na mandok, ndang sundat inna pudung molo pe so sangkot gabe palia. Ndang sundat patupaon nami angka uhum na denggan molo pe sipatupaon nami na so sadia. Alani asa dohonon nami ma, sitiptip ma simarhompa, golanggolang pangarahutna. Uli otik godang so sadia na tarpasahat nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami raja nami.